Agtugaw kayon, ag saganan, kumita ka ni ma'am, ag dengeg nga nasayaat, taagrugi tayon. Istoryaan tayo tata, kat ni Emang Engkantada, ken dagiti talo nga sulpeng. Insurat ditoy ni Rene Villanueva, kanin drawing ni R. Jordan, ken P. Santos. Base ditoy iti original nga drawing ni Alfonso Onate ken ni Wilfredo Polarco. In pablaak daytoy ti Adarna House Incorporated iti 2002. Daytoy ni Emang Engkantada. Adda nakamay mayat nga laina. Nakamay mayat yay paraangan na. Ado ti prutas ken naben. Ado ti bilit ken an animal. Nadalos ti angin ken danom. Dagitoy met dagiti talo nga sulpeng. Ni patkalat ket ari dagiti basura. Basura ditoy, basura di chay. Degay ti pupuen na. Ni polputol ket karirimet kabuteng dagiti mulmula. Pukan ditoy, kumpay ditoy. Iyay ti ar-aramiden na. Katray na ti panagsayang, sayang ti danom, sayang ti kuryente. Dagijay ti ar-aramiden na. Nakaluklong kayo, awan dinaramid yung nasayaan. Masusuron dagiti tattao kadagiti talo nga sulpeng. Kinamat dagijay tattao dagiti talo nga sulpeng. Nakadanon dagiti talo nga sulpeng yay paraangan ni Emang Engkantada. Nagmayat nga perjen, kuna ni Paul. Wen, perjen tayo, kuna ni Pat. Perjen tayo amin, kuna ni Paz. Maperdida nga ta amin? Kitaan tayo nung maperdida nga talaga. Imay ni Emang Engkantada. Pinasardeng na dagiti talo nga ubing. Nagkatawa dalaeng nga nagkatawa. Nga bayat nga perperjenda digi paraangan ni Emang Engkantada. Nagunget ni Emang Engkantada. Masapul ni kang kayo ti leksyon. Kuna ni Emang Engkantada. Handa imay nga napigsa nga ani, naglikos-likos dito, ket naulaw dagi talo nga sulpeng. Napanipol iti maysa nga lugar nga napuno ti darat. Awan ti mula nga makita, ken nakapudpudot pay. Dito nga lugar ket kasla disyerto. Nagbirok ni Paul ti luminungan na. Nga kayo, ngum awan ti kayo nga makita di siya'y. Kastoy gaya, awan ti mula, kuna ni Paul. Makainom ni Paul ket nagbirok ti danom. Awan ti danom nga makita na. Kastoy gayam awan ti kayo kung danom. Kuna ni Paul, kayat ko ti kayo, kayat ko ti danom, kasyanda ka di. Kuna ni Paul. Napanmat ni Pat iti pagbasuraan. Nabangsit ken narugit di pagbasuraan. Adu ti nilaw, ipis ken baom. Dakkel dagiti ipis, nilaw ken bao. Kinamat ni Pat ti adu nga nilaw, ipis ken bao.
nagbutbuteng ni Pat. Kastoy gayam no nakarogrugit kuna ni Pat. Hanggang nga kayat nakananakti. Bao, hanggang nga kayat nagsakit. Alaan ko na po dito yun. Kuna ni Pat. Napanmet ni Pas iti lugar nga syudad nga nakasipsip nga. Napuno ti usok dito nga syudad. Nakakut-kutong pa'y dagiti tattao. Nagbirok ni Pas iti silaw, awan ti kuryente. Nagbirok ni Pas iti gripo, awan ti rumwar nga danom. Matayak, nakasipsip nget ken nakadado ti asok. Matayak, maawan ti danom ken silaw. Kaasyan nakadi. Kuna ni Pas. Haanakon nga agwarwaran. Kuna ni Pas. Haanakon nga agperperdin. Kuna ni Pol. Haanakon nagsaysayang. Kuna ni Pas. Kaasyan na kami. Kuna dagitalo nga sulpen. Naasyan ni Emang Engkantada kadagiti talo nga sulpen. Masapol ang muyo ti agdalos. Masapol ang muyo ti agmula. Ken masapol ang muyo ti agtipid. Kuna ni Emang Engkantada kadagiti talo nga sulpen. Timulong dagiti talo nga sulpen ken ni Emang Engkantada. Nagdalos jay paraangan ni Pat. Nagmula ni Paul. Ken nagsakdo ni Pas. Nakaragragsak ni Emang Engkantada. Gaputan nagbaliwan dagiti talo nga sulpen. Nagustuhan ka di jay istorya tayo? Agdamagak ano, naawatan matlaan di jay istorya tayo. Sino dagijay talo nga ubing nga sulpeng yanti istorya? Ay dengga man nga ron. Ni Pas, ni Paul, kani Pat. Nya ti kukunda dagito nga talo nga ubing? Api nga sulpeng da nya ti kukuenda? Ni Pas ket agsaysayang ti kuryente ken danom ti gripo. Ni Paul ag perperdi ti mulmula. Ken ni Pat agwarwara ti basbasura. Tuladen tayo dagijay? Tuladen tayo isuda? Nya nga rutikuan ti ubing. Si kayo amuyo ka di tagsagaden, di balayon? Sino tagsagsagat, di balay da? Pangatawan ni Ima? Wow, very good. So maruno. Sino mo ti agsaksakdo? Pagsaksakdoan nyo? Agsakdo jay, bumba kasunti, timbayo, dakkel mo na basit. Ay sigurado ni nanang kantatang yo, magusgustuhan na kayo, gaputan na sisimpet, kayo nga ubing. Sino man agsib tumulong kanina nang agsibsibog. Ado timula yo, di balayo? Tulungan ni nanang kantatang jay balay. Tatan. Ada drawing dito. Ibaga kitaan tayo man nunya ti ustong ako ti ubing. Ti ubing ka di agsibog. No agsibog ti ubing ikan ti check. So maruno. Ti ubing ka di alaan na, guyuden na, di mula. Ikan tayo ti check? So maruno.
ti ubing ka di kugtaran na di jay timba. Haan, hantay nga kugtaran. O, giubing ka di agmula. O, tuladan tayo. So, nagbulmula. Wen. Giubing ka di badde-baddekan na. Nagiging mas masetas ni Nana. Haan. Giubing ka di ilukat irikep na di jay switch ti silaw. Haan pay. Ti ubing ka di agsagad. Well, very good. Ti ubing ka di kugtaran na di pagbasuraan. Haan. Okay. Kastoy ti kuan ti ubing. Ti kuan ti ubing ket yan ti papel na i-drawing di jay istorya tayo. I-drawing ni Emang Engkantada. I-drawing ni dagijay talong asul pen. Kaya yo ka di dijay? Okay, kita agto nga daw. Very good kayo, amin.